Assalamu alaikum. Ekkán hotá hoómot, yad gorí raikko de Dikemor manúic. Abu Ammar Jununi Hafez Ataullah sábe ki hoilde, faáror bútotti tai demand ki dilde? Yad asé né tuáñrattí? Monot asé né? Monot gorógoi. Musolman hoileyó hoógoi, Rohingya hoileyó hoógoi. Azadi luwa fore, azadi luwa no fore. Tuáñra de zobin eri di kemot de aiccó. Kaháni de beggín banaiyó. Tora botara kom de, beca beci maijjé ar moijjé. Ín mara aiyé de adde moijjé de hín, beggín sabut óiye hone de yían. Zibáye tuáñrare zobin diyé híba. Tuáñrar decór dilla gorí, tuáñrar meror dilla gorí táke, táke zuwa. Ekkán hotá mone raikkó. Hafez Ataullah sábe hoilde ki, ARSA tonzim furai zongoi no, Rohingya azi zongoi. Hafez Ataullah sáb hótom ói zongoi no, Rohingyar azadi hótom ói zongoi. Buijjó né? ARSAr tonzim, ARSAr nezam, ARSAr Rohingya Salvation Army hótom ói zongoi no. Tuáñra goittó sódde yían, jasus ókkole híbare hótom gorí felto sódde no. Muiz gorí raikkó, matár bútore, mogosor bútore gola raikkó. Rohingya fura deboi, Islam fura deboi. Zominottí Islam uri zaibogoi. Kiyal raikkó yían. Azadi hótom ói zaiboi. Odo odo mundi aiccé. R2B, UN, duniyai. Zone ekok, tuáñrare Bangladece zobine dibo. Bangladece tuáñrare zobin dibo. Arkan loi dibo. Ar honíkattí hoó no foribo. Ehón hál foóñiccé goi tuáñrar uore. Buijjó né? Hál cúndor gorí foóñiccé goi. Buijjó né? Cúndor gorí foóñiccé goi ebba hál. Ottóiba monti. Buijjó né? Cúndor gorí foóñiccé goi. Zobinor bútore yó zaiyó, Arkanor bútore yó zaiyó, Rohingya yó loiyó, ar Rohingya no loite mone hoile Musolman loile yó loiyó, ar Musolman loite mone no hoódde óile Bangali hoódde yían loile yó loiyó. Beggín loonor fore zobinor bútore hál loi táiba goi de, tuáñrare hone golaibó de, hone sólibo de, yíanore zai am buijjó goi. Mumikká sai faijjum, tuáñrare zobin dibo de íba honnúa, gola dibo de íba honnúa, azadi dibo de íba honnúa. Buijjó né? Kel muúnti cúru óibo de íne zata kel no. Sirif kel uán óibo de ki, tuáñrare zaito hoile, tuáñra hoiba de ki, añára no zaiyum etodin baade. Ar zoinnak hoile, zaito hoile zaibo. Toi ki óibo? Ki loi zaiba? R2B loi zaiba de né? UN loi zaiba de né? Bangladecor hókumot loi zaiba de né? Tóile tuáñrare hodún sóloinna manúic laibo. Tuáñralla sóloinna hodún manúic laibo, hín ki bonibo? Hone bonibo? Há, zetará bonibo, hítara tuáñrare maijjé buli hoi tuáñra zobin eri dite dacce de no ni, sai fariba ekko. Cúndor gorí sai fariba. Kel tuáñrar uore foóñiccé goi. Cúndor gorí foóñiccé goi. Ar noóile Bangladece 1 bosór baade fargara dibo en goddé no. 10 bosór agó híyanor mazé. 10 bosóror mazé ki óiye só tuáñra. 10 bosór noóile zodi tuáñrare fargara dite óile 1 bosóror bútore tuáñra ki óiye só hokok. Ar toi né? Wallai, añí 6-7 bosór, 8 bosór giyé de guzarani, 8 dinor mazé óibo tuáñrar uore mamela hín. Buijjó né? 8 dinor, 9 dinor bútore híndilla mazé óibo tuáñrar uore mamela. Dekí fariba. Kemor manúic dekí fariba ekko. Tuáñra ki manúic de yían? Tuáñra hondilla de yían? Tuáñrar bútore hondilla siyasotdar asé de yían? Hondilla beca beci elomdar asé de yían? Hondilla azazi tuwar de yían tuáñra? Hondilla Rohingya tuwar de yían? Hondilla human raitor, R2B tuwar de yían? Sai fariba ekko. Cúndor gorí sai fariba. Buijjó né? Azadi dibo de íba honnúa, meri dibo de íba honnúa, Tuáñrar hefazot fos bonibo de íba honnúa? Tuáñrare zasé saibo de íba honnúa? Tuáñrar zanor ki hefazot óibo? Há? Tuáñrare meri dibo hone? Tuáñrare zasé, tuáñrar bira hone dibo, tuáñrar gór hone dibo, tuáñrar Rohingya hone dibo? Há? Tuáñra har andanot goliba, sai fariba. Buijjó né? Cúndor gorí sai fariba. Ar honímikká kiccúlla honó puzara gorá no forer. Bas, Abu Ammar 10 zon manúic loi giyé hér goillé. Hér ekkán policy asé, héndilla sóke dahá zar. Dhoóñr ekkán policy aiccé, hone buzí no farir. Dhoóñr ekkán policy. Hér bútore ekkán asé fán lager. Allahu alam, policy híyan hondilla ó sai. Lekin hálot modin dahá zadde, refugee kemor manúic, onora zobin sári di daiccó dé, athúbi magor dé, duniyar mazé zasé solodde hálot no tokor dé. Duniyar mazé solodde hálot no tokor dé. Insaf nai de yían sóke no tokor dé. Há? Sai fariba ekok. Ar tuáñra cúndor gorí sai fariba. Mora hondilla, hefazot honnúa, lati há hondilla, azadi hondilla, durgoitta kom bana hondilla, oura zoura kom bana hondilla, bokwas gorá hondilla, tar bade juta gorá hondilla, alom hondilla, mastor hondilla, sai fariba, cúndor gorí ekok. Cúndor gorí sai fariba. Ar tuáñra hár duniyar mazé só, musolmanor dec no, buijjó né, beggín beiman, beggín beiman darik. Héndilla ói giyé de duniyai, mojbur ói giyé de. Zar foran te basa no faredde. Ikkini gorí zodi loijjé de óile, ítar dec hótom ói zagói. Héndilla ói giyé de. Ítattí tar decóre adde, tar hókumotóre rakíbolla oinno zatire luksan gorá forer héndilla óiye ehón. Hár duniyat, hár decót, musolmane musolmane. Ar tuáñra Arob mulluke Falistinor koumore marabar háñdai. Turki uddá nizam, beggín sáriye. Israile marer háñdai. Pakistanor mazé háñdai marer. Oinno oinno zati asé de ítarare. Pakistanor bútore kiccú nai. Zero tinare zero boni giyé Pakistan. Bangladecor mazé ana teng goijjé buli hoi cúru goijjé. Andolotor homi nai, hortalor homi nai. Dec solibar musibot ói giyé goi. Sari mikká ocánti. Rohingyara ai gola sibi dórer. Lekin zodi duniyare to dahá félai, ene ekkán mosola asé de yían hoitó no samor, ki héng óile 10 zon manúic keéngorí ai dóra diye hoódde, ezzonó dóra di faittó, duizonó dóra di faittó, ar 10 zon kiyólla dóra dilo? 10 zon kiyólla ailo? Ar itará Narayanganj zongor bilding tulding dahá zadde, hér kiyólla táikke héng óile hotá ókkol keéngorí banar, Jamuna News. Gura Bangladec, gura Rohingyare fana goredde Jamuna News e. Jamuna News e gura Rohingyare fana goredde, ín ettallóti no, beci deri ór. Ar tuáñra sai fariba, mumikká refugee kemor koum. Kel mumikká sai fariba. Buijjó né? Tuáñrar biraindol tola loi fariba azadi. Rohingya. Tuáñrare keéngorí ehór hotár mazé keéngorí lati mare de yían sai fariba. Kimot hoddúr, Abu Ammar tonzim kimot hoddúr accíl, Rohingya, Abu Ammar zasé tonzim hoddúr power accíl, hoddúr tuáñralla buli hefazot accíl, híya sai fariba deri. Lati uggúa zate maribo, ó mare ya zaga uribo, keén óibo ya, mamela óibo. Cúru, cúru moicce gai mondi saite fariba ekok. Assalamu alaikum. Híba ya mamela ar kiccú nai. Tuáñrare lati maribálla cúru híba foóñiccé gai de. Sai faribá ekó. Buijjó, ar kessú no. 10 lak, 15 lak kom fare aiccó hoddúa, tuáñra ar thubi mage hoddúa, ar thubi loi faribá. Lati. Ar thubi har har lati ekó loi faribá de yián sai faribá. Keéngorí mare Bangladecor fóse lati. Ar tuáñra keéngorí mare de yián sai faribá. Wallai keéngorí mare de yián. Ar tuáñra horiyar ar thubi, erekela, erekela moror gai. Zo fara zagói. Buijjó né? Sai faribá suni za gorí. Assalamu alaikum. Beggín kemot goli faribá. Halas. Suddori bana rakibo Balostor Háñsura tar hindiloti. Ekkuare, Merula Háñsura ta ekkuare hindiloti, Fadonsa. Buijjó né? Ikká nai, mondur tonor ikká no rakibo. Ikká beggíla kem banibo sai, tar mane mekka hotá hoilum. Za, za, mare, mare goi. Otoine sai faribá. Assalamu alaikum.